សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាស្វាគមន៍មកកាន់ឆាណែលផល្លាចាថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងនិយាយអំពីរឿងអានីមេជប៉ុនដ៏ល្បីមួយដែលមានចំណងជើងថា ជារៀងរាល់ឆ្នាំកំឡុងពេលវិស្សមកាលរដូវក្តៅហូតារឹតតែងតែទៅសម្រាប់លំហែកាយនៅផ្ទះលោកតារបស់នាងកាលនាងអាយុ6ឆ្នាំពេលទៅលេងផ្ទះលោកតារបស់នាងនាងបានវង្វេងផ្លូវនៅក្នុងព្រៃនៅពេលដែលនាងកំពុងតែអង្គុយយំដោយសារតែរកផ្លូវត្រឡប់ទៅផ្ទះវិញមិនឃើញ ភ្លាមៗនោះស្រាប់តែលេចចេញនៅវត្តមានក្មេងប្រុសអាចកំបាំងម្នាក់ពេលដែលនាងបានឃើញក្មេងប្រុសអាចកំបាំងនោះភ្លាមហូតារឹកពិតជាត្រេកអរខ្លាំងណាស់បានរត់បំរុងទៅឲ្យក្មេងប្រុសអាចកំបាំងនោះហើយសូមឲ្យគេជួយជូននាងត្រឡប់ទៅផ្ទះវិញពេលនាងរត់បំរុងទៅឲ្យក្មេងប្រុសនោះទៅហើយស្រាប់តែក្មេងប្រុសនោះបានកិច្ចចេញ ធ្វើឲ្យហូតារឹកដួលទៅនឹងដីមួយទំហឹងតែម្ដងពេលនោះដែរក្មេងប្រុសអាចកំបាំងពាក់របាំងមុខនោះបានសុំទៅហូតារឹកដែលខ្លួនបានកិច្ចចេញពីនាងធ្វើឲ្យនាងដួលបែបនេះហើយគេបានប្រាប់ហូតារឹកថាខ្លួនមិនអាចអនុញ្ញាតឲ្យមនុស្សប៉ះរាងកាយគេបានទេតែកាលណាមានមនុស្សប៉ះរាងកាយគេ គេនឹងរលាយខ្លួនប្រាណបាត់សាបសូន្យភ្លាមៗតែម្ដងហូតារឹកក៏បានសួរក្មេងប្រុសនោះថាអញ្ចឹងតើអ្នកមិនមែនជាមនុស្សទេឬគេក៏បានថាគេគឺជាអ្នកដែលរស់នៅក្នុងព្រៃហ្នឹងបន្ទាប់ពីនោះហូតារឹកនៅតែព្យាយាមប៉ះរាងកាយក្មេងប្រុសអាចកំបាំងនោះម្ដងហើយម្ដងទៀត ប៉ុន្តែនាងត្រូវបានក្មេងប្រុសនោះវាយមួយដំបងស្ទើរតែសន្លប់ហើយគេបានបញ្ជាក់ថាហើយថាកុំឲ្យប៉ះគេឥឡូវត្រូវមួយដំបងទៀតបាត់ដើម្បីអាចនាំហូតារឹកចេញពីព្រៃវិញបានក្មេងនោះបានឲ្យហូតារឹកកាន់មែកឈើហើយគេកាន់មែកឈើនោះនាំហូតារឹកចេញទៅកាន់ច្រកផ្លូវចេញទៅផ្ទះវិញ មុនត្រឡប់ទៅផ្ទះវិញក្មេងប្រុសអាចកំបាំងពាក់របាំងមុខនោះបានសួរទៅកាន់ហូតារឹកថាតើមិនខ្លាចខ្លួនទេឬប៉ុន្តែហូតារឹកមិនបានឆ្លើយតបទេហូតារឹកបានណែនាំឈ្មោះខ្លួនទៅឲ្យក្មេងប្រុសអាចកំបាំងនោះបានស្គាល់ហើយបានសួរអំពីឈ្មោះក្មេងប្រុសអាចកំបាំងពាក់របាំងមុខនោះវិញ ប៉ុន្តែក្មេងប្រុសអាចកំបាំងពាក់របាំងមុខនោះមិនបានឆ្លើយប្រាប់ហូតារឹកវិញឡើយហូតារឹកក៏បានបំរុងនឹងរត់ចេញហើយបានស្រែកប្រាប់ក្មេងប្រុសនោះថាស្អែកគេនឹងត្រឡប់មកលេងម្ដងទៀតស្រាប់តែក្មេងប្រុសអាចកំបាំងពាក់របាំងមុខនោះព្រមស្រែកប្រាប់ហូតារឹកវិញថាខ្លួនឈ្មោះគីមហើយរូបគេស្រាប់តែបាត់ស្រមោលពីកន្លែងនោះតែម្ដងទៅ ត្រឡប់មកដល់ក្រៅបន្តិចហូតារឹកបានជួបជាមួយលោកតារបស់នាងកំពុងដើររកនាងបន្ទាប់មកពួកគេក៏បាននាំគ្នាត្រឡប់ទៅផ្ទះវិញនៅតាមផ្លូវទៅផ្ទះហូតារឹកបានសាកសួរលោកតារបស់នាងទាក់ទងទៅនឹងព្រៃដែលនាងបានវង្វេងថាពិតជាមានវិញ្ញាណរស់នៅមែនឬទេលោកតានាងក៏បានប្រាប់ថា កាលពីទៅព្រៃដែលហូតារឹកទៅលេងនោះគឺជាកន្លែងដែលគេជឿថាមានពពួកវិញ្ញាណរក្សាព្រៃប្រមូលផ្ដុំគ្នារស់នៅកាលនៅក្មេងគាត់នឹងមិត្តភក្តិក៏ចង់ជួបវិញ្ញាណរក្សាព្រៃដែរហើយតែងតែនាំគ្នាទៅលេងក្នុងព្រៃដើម្បីឲ្យអាចមានឱកាសបានជួបជាមួយនឹងវិញ្ញាណរក្សាព្រៃប៉ុន្តែគាត់មិនដែលបានជួបទេ មានតែមិត្តគាត់ម្នាក់ប៉ុណ្ណោះដែលថាធ្លាប់បានជួបហើយបានទៅលេងពិធីបុណ្យរបស់ពួកវិញ្ញាណរក្សាព្រៃទាំងនោះផងដែរត្រង់កន្លែងនេះលោកតាបានបន្ថែមថា
vì ai còn tại vì ca lư to to khnía chết đại dạng nà nút quát co mình đại ban khơi to nằng phụ này đại đôi đại ban sanh nhà sai láng hồ tà rước ban trở lấp từ lên kín tam ca sanh nhà mền hai kín cọ ban ông coi rong chăm hồ tà rước đổi khnía mình to bó phụ kê ban đa lên chỉ mũi khnía giang sập bài rị rí nơi không trái đại kín đủ nở đòi miên kín chỉ nhẹ nòng phơi pê đa tam phơi hồ tà rước ban khơi ban chuốc năng mình nhiên để ra pê chỉ tràn tiệt hai mình nhiên để ra pê chẳng nấu tan tại prap ỏi kín prong bờ giát cùng ỏi hồ tà rước ba riêng cai được bao quát ở sọ ba mình được chia tê kín năng rồi li luôn ba chia mình khàn mình trâm tai bằng năng tê rồi bộ mình nhiên để ban chuốc nè từng pí có tan tại pram cùng ao hồ tà rước pa riêng cai kín phòng đài pí mùi thứ ngày tới mùi thứ ngày bộ kê chẳng pí tan tại chậm nay pê đa lên chỉ mùi khnía không prey chỉ riêng rọ thứ ngày rồi hót đo thứ ngày đài hồ tà rước rơi từ lấp từ châu liền bình môn pê từ lấp từ te rồi bò niên vĩnh hồ tà rước tan tại sanh ya nằng kín tha nằng từ lấp mọc lên chỉ mùi kín chỉ thứ mây đong tiết nới riêng rọ rồi đợi đài đối tam ca sanh ya hồ tà rước tan tai một lên kín chỉ riêng rùa vì sự mạng ca nghe rồi đời cái đài đối xa tai hồ tà rước chi mà nút rút riêng cai rồi bỏ hồ tà rước tan tai thông thoát đi mùi thứ ngày tới mùi thứ ngày phần tai chìm bùa kín vĩnh rút riêng cai rồi bỏ cốt mình xây dịp lạc đô thông thoát từ ná bần mán tê hồ tà rước ban cực thả và hai đối xa tai kín chi mình nhiên tê và đa đối xa bây hai mơ tử thơ riêng cai mình xây dịp lạc đô từ ná bạp nì nơi rồi đời cất ai mùi nuốt môn trở lọc tờ chô riêng vĩnh hô ta rước ban chôn nơi cần xanh bong co muối từ can kín phong đài hai bộ kế ban xa này ra nâng khí thá nâng chụp như dịch mấy nơi rồi đời cất ai cho nam cổ đạo tiệt công lông phê rong chăm rồi đời cất ai mà đo xa dịch mấy tiền hô ta rước nâng kín ban nâng rồi lực như dịch lặng mình ban phần mán rồi đôi cái đáy của ban mặc đỏ hai bên đi đáy hồ tà rước ban khai chỉ sao bị chia lại phòng lại bên nút hồ tà rước ban thì dây nâng kìm thá nếu sao tại bây chân nam tiết bấn nổ nghiêng nâng riêng chấp hai bên riêng chấp nghiêng nâng một rô ca nghe thơ nơi tí nì bên nút vụ kê nâng ai chụp nì rồi hột mình thá tay rồi đời lập chơi chút rồi đời ca rích rư rồi đời được nghỉ bộ kế nâng ai chụp nghe chỉ riêng rồi hột cầm lông pê đai cầm phong cho chơi khi sọc sọc sắp tài kín ba chất nỉ dây âm pi bà vọt bọc luôn ai hô tà rực sạp ca bật tới kê mình mến chi vì nhiên tê bà đại sao prey hai con mình mến chi mình ủ đài đâm bông lái ca nơi tối kê trời bàn ở bụng đá dọc một bọc băng cháu nơi khăn ông prey nỉ hai kê có ban chụp nâng bộ phụ bình nhiên ở khăn ông prey nì mình tỏ mò kinh ban ru nơi đòi ca pro bà nơi bì bè để xa prey đài ru kê mình men chìm tìm ra để xa prey hai con mình men chìm mình ụ đài ru kê con tay chìa bình nhiên đài ban ru nơi vui vô nơi khăn ông prey nì chìm mùi nâng bình nhiên để xa prey kê priếp đôi chìa bình nhiên khmau đài ban ru vô vô nơi khăn ông prey ní hai mình ai từ chập cầm nát bán đối chân hệ đài lớp bình nít thì tiết nụ vì nhiên là bó kê có bán chốc sau bì mùi thứ ngày tới mùi thứ ngày kín bán xong ai hô tả rước bằng lịch luôn bố kê mình ai ru nơi chỉ mùi hô tả rước rồi hốt bán tề bần tái hô tả rước bán bà đi xa hai có bán chân lại tập từ can kín bình thà tôi chỉ dần nào cả đời hô tả rước nâng nơi có bài kín rồi hốt tỏ tờ cái mốc bộ kê từng bì nhé có bán vô chật nghĩa hai thay bằng to bộ kê có bán nóm khía từ tui trầy tui trầy sọc sọc kín có bán bộ bố hô tà rước từ lên bôn rồi đời cơ đáy đa bà rốc lạc đoài bộ bộ bì nhé để ru nơi khổng trầy cá hô tà rước nơi tốt kín có nức chăng bộ bố hô tà rước từ lên đài
Tại đời xa nực khơi tha hô tả rư nơi tôi bếc. Kín nực kịch khai hô tả rư khai tơ màn ban bọc bùa. Tơ ta đã đời cái đai cho năm ní. Kín đã chất bọc bùa hô tả rư từ lên chì mùi khní ở bàn mặt đồn. Bước kín chăng từ lên chì mùi hô tả rư chì dù nà một hồi. Phliêm phliêm nốt hô tả rư. Miên chật ria rè khai đáy. Bước niêng miên à râm khai. Mình đang tha vì thi bọn nốt miên rụp riêng bạp nè. Mình đang tiết nốt vì thi bọn nốt bố bênh trở đai bộ phụ mình nhìn phòng đài. Phần tay kín ban bình dô tha. Bộ phụ mình nhìn thơ vì thi bọn nốt đòi dọc đồng rạp ta mà nụ. Đôi chứ nét vì mình sơ miên ở bây khổ khăn hữu tê. Kín ban xa này ra nâng ca bia hô tả rự cổ bê bà lía nơi bê bộ kê tử lê vì thi bọn rồi đời cả đài nụ. Lưu bạc mít, hô ta rực bắt chìa đồng phơ khăn mến tên. Bộ kê ban nát kia từ lên vị thị bôn ở đời cái ái nút nương mong bằng bài dục. Tam ca nát, kê xe liệt xung liệt bằng bẹ tam bài bạc bây ní đảm bây cho rung vị thị bôn. Hô ta rực ban nhì dây thả vì bật đôi chì ca nát tụ mình chẳng. Còn tái kín ban nhì dây cả thả vì cứ chì ca nát chút nè. Bộ kê nhìn nhầm rộng khní hai đa lên priệp đồ chỉ cú sống xa để đẹp khní chỉ lực ẩm bố lùi chân hệ đài. Mình tốt bị đa cầm san chọc rụi rúa, kín ban chun hô tả rự tà lọp tụp tèo bình. Nơi tam phớ kín ban đo rộng bằng một luôn hai dọc từ bẹ lơ múc rộng bó hô tả rự. Hai kín gọc ban thao hô tả rự nơi bê nụ tờ. Thao rúi kê gọc ban bằng to đa từ một tiệt. Đa sốc sốc có miên khu mênh bỏ xoay bí nhẹ bàn rụt bởi lãnh khía một bí kéo nhẹ từng bí. Để hạ đôi chía tớp trở lọc một bí thị bốn ngũ đài. Lời ca rụt phó bởi lãnh khía phó khu mênh bỏ nút riếp nâng đua từ hai bằng tay trở bàn kính chạp tiên đại tuần. Khu mênh bỏ nút bàn ô côn từ căn hô tả rự nâng kinh. Bằng tố bí nhì dây chì mùi khu mênh từng bí nút chóp. Hô ta rước ban nghiệm mà rộng kìm bình. Rương sọc sáu có ban cạt láng. Hô ta rước ban khơi riêng cai rồi bỏ kín chập đam rồi lia bằng đam bằng đà. Pê nú tơp kê tặng pi nhẹ ban đằng tháng. Mên pro đã kín ban chập đài môn nít. Cư chì mà nụ. Kín ban sạch hai hô ta rước ao ao khuôn môn nâng rồi lia bạc. Giúp nay bôn rồi đời cái đài nú. Cư chì giúp chung cao đã kê ban nơi chì mùi khỉa. Hai cờ dịch chì giúp đa bắn xo nơi đây chưa chạp ổng phót. Xong rạp hô tả rự phòng này. Kín ban bắn xo tốc nơi trâm tay rõ bằng một ái hô tả rự bần nô. Mình tha tay hô tả rự bần nô tê. Bỏ bộ bình yên này ru nơi khnông prê nút. Cô miên ca sọc xa chân bố ca bạch bóng kín phòng này. Sạch rướng có chìm một đo tìm chóc. Ô con xong rạp ca tam đàn sạp. Chăm chụp khuyên nơi bị tàu cao nha. Mà ta nè.